Gur míle maigad Katie, díomh go léir, tá sé go húntaach bhfuil muid take go dtí an seminar seo. Is dóilm go mbeidh anna spéis going go léir sa bhéad a bheith le cur a láthair ag an Ollamh Tina Hickey agus ag Máire Uí Mhurchú. Tá mar is óldíh ón na seminar a bhí go rih seo, beidh an dá cur a láthair a going go sach, beidh slánáin ag na caintóirí, agus ag deire an cur a láthair tá roinnfeá achfaní curtha sús ag Jill agus ag Katie ó híomh idirlín Gaeloideachas a bheith an na chair an a bhórdóing amachchan sa. Tá mé cinnte ghfuil aithne ag rint wathguibh na caintóirí ach agla na hagla tuair méid chuirsí an ghear an maithsnéis acu bert. Is Síceolaíochta agus is taidóir í Tina. Yen staidir náisiúnta na Naíonra, tá an leabhar sin feice guibh go léir an ceann deas buí ó deireadh na nócadaí. Nuair a bhí sé héana gobar in Institiúid Teagaisceoirta éireann. Chuir sí raigeann sin go dtí Coláiste na Hallscoile UCD, agus chuir sí oiliúint fáilt an sin dus na Mic-Léinn Síceolaíochta Teanga, Sealbhú Teanga, an dá hangachas agus an Oideachas. Agus thug sí leachtaí mar sin do Mic-Léinn in Institiúid eile mar atá i Gcoláiste Fádraig DCU inis. Tá lear mór alt, leabhar siúnscannamh PC taide fáiltethe ag Tina inar sí náisiúnta agus go leor cín idirnáisiúnta chomá. Bunathe an chuid is mó an Oideachas. Agus de bhanig sí iris mar gcuine den na bunathirí an Journal of Immersion and Content-Based Education. Tá mé cinnte go bhfuil an leabharán ag ráitlit feice guibh chomá an agrán speisialta den Journal of Bilingual Education and Bilingualism leiscéil margheall an Oideachas chomá. Tá beag na tro bliain man bhisneat mé árá ag Máire Uí Mhurchú agus í gobar mar an phríomh in Naíonra Neasáin Máire Átha Cliath bóthar Harman an sin. Le ceithre bliain anuas inis tá sí héin ag gobar le hInstitiúid Oideachais Marino agus ag gobar mar leachtar an gcéim Luath Oideachas. Agus bíonn si a tuairt leachtaí Luath Oideachas trí Ghaeilge, agus déanann si muirseireacht agus mantáireacht na Mic-Léinn agus iad amach an socrúcáin Naíonra ins na Naíonra chomá. Beidh an caint going ó Tina idasach agus an sin labhraí Máire. Tá mé cinnte gur bhailimh héin chur leis an bplé, so beidh deise guibh ceistena a chur na caintóirí tá cúpla ceann takeas dacha going hena féin. nó beidir gur bhailimh pointí eile play ó ordú ag an buinte sin. So tá muid ag súil mar sin go mór leis an dá chaint agus tuairimid deis Tina an chur a láthair ag héin i dhéanamh inis. Tá an bheith an sotlih a nocht agus bheith chaint ar an ábhar so. Tá mé chun leabhart leanamid a raig chuig an chéad ceann eile. Tá mé chun chaint faoin na hábhar so agus conas mar atá siad son fitte fuaite leis an pleanáil teanga taobh siad an teomra ranga agus leis an phráma eistir mar atá i bhaimimenis. Nábí búrtha an ggéaddul síos, nábí búrtha faoi téirmí, tá mé chun téirmí a bhúna agus mé dul a raig. So leúnmh dé tuí sa léirú má hagan téirma suas. Okay, so lena raig. Caid tú éhrú a richt? Yeah. Just lenart a brú agus tuigh na rudaí. Bhí mé géirí a hiléirú ón tús. Cé cócasta is atá an Naíonra mar híomh sa toméideachas. Go bhfuil an múnteoir a géirí anna chuid rólanna a cholína mar bhúnteoir mar bhanaltra agus feici sibh ní féidir pictúir dhéanamh de gach ile ról ach taspánan sin éagsúlacht a bhhuiinean leis an teomra ranga sna luamh blianta. Tá aimime na le ag an múnteoir sa lua thuma
forbert lán an fáiste, cabhrú leis an poiste Gaeilge Sealbhú, nó chuid Gaeilge a Iarstiúrthóir. A cumála sin tá na haimene eile páistíoch mead sláán, sonna, freastal gach fáiste, déaláil le faibe na umpar nó freastal riachtanis Oideachais. An áiteach mead réasúnta glán, tá na mílte rudaí le déanamh ag an am céine. Tá me lua an son Handbook of Early Language Education a tháinig amach le déanaí, mar tá siad san ceapan an rud atá simúil faoi seo ná go bhfuil go dagann sé le roinnthád den na hathrathe tá le feiscin sa cóhéic sa gcuine sa tír seo cuma maidir le rudaí áirithe faoi ardchaidán den Luath Oideachas a láthar de fáistí. So be me géirí roinnt den rudaí sin a phlé agus sin dul raig. So Leonard. Okay, fi mar a fechant an múntóir ach smuoinnig an báiste san Naíonra. So déit mis rá go bhfuil an páiste ann chun sporí. Beidir chun fálam ach brúna knap eile agus feicimid go bhfuil na rudaí eile déitach a bheith mar aimene ag an báiste. An ceiste tá ann ná cé go minic is bheith Gaeilge a Sealbhú ann mar aim ag an báiste. Sa bhéad is tugann sé seo leis an dearca nua faoi fechant an báiste mar gníomhare, mar agent, child agency a thugtar smuoinmh an siomh seo agus an dearca tá an siomh seo ó thaobh an fáiste. In ánad de gnábhí mar I dtaithí bheith fechant an báiste mar an duine a bhí a fáil na rudaí a thugamar dó nó dí ach inis tá míid smuoinmh na gníomhairí éagsúla atá sa siomh Oideachasúil. Agus taobh hir den siomh sin tá rudaí níos leithne ná an páiste héin, tá réimse cúlraí, tá réimse chumas chugnaíoch, tá réimse chumas teanga. Tá na rudaí seo go léir, tá tionachar a chu go léir an taithí atá ag an duine an páiste éonar sa rang. Agus be me is muoinmh sin agus sin dul raig. So ceapan gur fiú I gcónaí é seo a bheabhrú go bhfuil nóair is muoine míid an Luath Oideachas gur fiú smuoinmh go bhfuil an múntóir táid agus cosúil le Ginger Rogers. Sa bhéad is go raibh Ginger ag iarraí an daos na céime na céine dhéanamh agus a rinne Fred a stéir, ach bhí Ginger ag dul gúil agus bhí sála áda iarthaí. Right, so bhí iarthaí na rudaí céine dhéanamh ach déaláil le constic nó dúthláán sa bhreis na rudaí, bhí Fred in an, fechant chun tosaigh agus a dása. So ceapam mar a deir na gcéir an son agus brú a rís agus feici sibh sean quote ó Catherine Snow, just agus a rís eile. Go bhfuil na rudaí seo ann gur gádóing smuoinmh bhfuil tá an cóhéics nó an curriculum tá cibé tá sé ní mór doing a dhéanamh amach conas is féidir na struchtúr seo a chorinní rúnt don Tom Oideachas. Agus tugann sé seo leis an smuoinmh atá idir lábha ní sé go le héad de Míle Schwartz ná language conducive pedagogical strategies, stratéisi idólaíocha a chothíonn teanga. Go mbeadh smuoinmh faoi gach ile rud, gach ile stratéis conas planáil don teanga, de Sealbhú teanga, agus an rud seo an stratéis nó chorcaige seo idir lábha. An rud eile atá anna háach ná smuoinmh tuairimí an bhúntóra, na rudaí a chreideann na múntóirí agus tuacamíd ar eis chuig an pointe sin bail. So, just mar a luigh mára, tá mé tógáil samplaí as na leabhar sin mar gnearna mé díon bhreathnú. So tá
giotaí de choráite go ma haspáin an puintí áirithe. Ach just chun ceann eile tá na halt sin go léir le fáil ó ResearchGate, so más míon no email a riomhfosta chorthúm, ach ResearchGate an ceann sin is féidir iad a íslódáil séir an aisce. Leonard. Okay, de chuid mé an pictúr seo ó bhaire ó mar a bhic fahúna, mar go daspáin sé go brasa léir an dul chun cín modúil le Sealbhú na Gaeilge sa Naíonra ón éiscint go leiscéil ón éisteacht agus tuiscint tríd an measca cóid, chur focail Gaeilge meascaisteach in Albert i MBaile. Fuirim lí cainte agus an sin na dul chuig na ráitis a chuman an páiste ónanta just frása nó cúpla focail curtha le chéile. So agus an dul chun cín sin idir lábheith na leanaí is fiú fécint na ráitis uhu chun fisrú na gníomhar a cainte na speech acts a úsáidan siad. So Leonard, Katie. So ná bí bór a fhui seo ach go bháin fécint cé go hádas atá fuirimlí is deascaná. Deascaná sé sin na rudaí a dheirtar gach maidin cé leis é seo díochuitir maidin na frásaí sin, the rituals of the day mar a ddéircha. Freagraí mar brehan sé sin ar na ceistena a chuirtar ar na páistí. Tá ordathe sách íseal, tá aithris ann, so tá aithris an háachtacht an fála mór teanga chun tacht ar frása nua. Gin dhéanann siad uaireanta cloistear iad ar an tafad a rinne marna. Iad a cleachta, a déanamh aithris agus a cleachta, sort go ciún dóibh hain, ní a caint le haine ach a tógáil suas frása. So Leonard, agus just chun a chuimra dhéanamh ar sin tá sé simún é sin a chur gomparáid idir fála mórí an dara teanga agus cainteoirí dúchais go leiscin. Cé go hádas atá na fuirimlí sin don na fála mórí teanga agus freagraí. Gúil si de breir ar an múntóir chun na ceistena chorarthú chun Gaeilge a úsáid. Agus ráitis níos lú beagáín aithris cuma. I gomparáid le cainteoirí dúchais páistí atá leabhart Gaeilge mar bháthair hanga. Go mbeadh ráitis níos irde cá freagraí mar an ggéine mar brehan freagraí ar na ceistena chuirtar. Ach meas agus mothúcán a hagan ó na páistí atá ann leabhart, go bhfuil líofacht níos irde cá. So an fála mór teanga tá si de bra go mór ar fuirimlí agus freagraí agus méid áirithe aithris agus ráitis. So Leonard, leicimid an so, go bhfuil gníomhaíochtaí áirithe a bheallan níos mó cainte ó fáistí i Gaeilge ná gníomhaíochtaí eile. Brannig gur cé cóhíseal is a bhí Lego I gomparáid le cluichí le rialacha. Now, na cluichí le rialacha sin, de bheadh fuirimlí a buintló san, mise níos nó níos mahansa nó cibé fuirimle a bhí a testáil ón dlithe sin. Ceol a bhí sách ard. Gníomhaíochtaí faoi stiúra an stiúrthóir. Agus cuaramtí is minic go gapamid, nach bhfuil an meas céine ar cuaramtí is a bheadh ar rud I dachasúil, abramis, go gaptar go bhfuil luach níos fearr a buint le paint oil nó a le héad. Agus muoinnig tugan cuaramtí go háir rudí cosúla amlón. Deis don na páistí idir gníomhú leabhart le fuirimlí áirithe, go bhfuil sort struchtúr ann a ligean dóibh frásaí nó an méid Gaeilge tácha a úsáid mar aschar, mar output uhu. So Leonard, Katie? So just sin a cuimra ar na rudí a bhí níos luach fura chun Gaeilge bheile. Now, nílam se rá gur fear fáil ré le Lego. Tá mé just ará gur fiú a bheabhrú cadiad na rudaí atá níos éifeachtaí chun fécint chuige go dárlíonn na cín sin go rialta. Mar an rud a fuair marnamach ná nuair a chonig mar
cadiad na gníomhaíochtaí ba éfachtaí fuair mar cuma nach ráhad sanna tarlú cominic is bhí na rudaí nach raibh cóhéfachtach maidir le úsáid an sprug teanga. So, Leonard, Katie? Right. Ceapam gur fiú dul siar chuig an páiste sin, an child agency, an páiste mar gníomhar. Úranta feicimid cad a higan páistí faoi rud, abramis taspáin an chórá seo an tuiscint a bhí ag an báiste seo ról na Gaeilge, gur bhainte le ról an bhúntóra. Maar bhí an stiúrthóir an múntóra géirí na páistí a hiúnú chun síceolaíochta agus síceolaíochta a gcomhlach, breweries, Katie, go toban tháinig mugaine agus thosaigh sí a béicic sucraigh síos. So thug bhí aifris diantacha an irim le seo, bhí sé peocha suasacha, ach ní go minic nuair a leanamar an páiste seo thar tréimh se sách fada den díon bhreanú, níor leabhar sí mórán in Ghaeilge. Bhí annach chuid cainte uthí I méarla, ach na rudaí a dúirtí in Ghaeilge, ba léir gur hiag sí gur bhain an Gaeilge le ról an bhúntóra, ní acha sí go raibh ról ag an Ghaeilge dihéin mar fáiste ag idir gníomhú le na páistí eile. Leonard, Katie, chuig. So, tagamid chuig onachar agus na túrmaí agus tlachtais atá ag múntóirí, agus just breweries, Katie, an fá go luam an count sin, ná le déanaí tháinig ceistin a maidir le tres teangú chun tosaigh. Agus rinne me héin pí a taide le Gwyn Lewis agus Colin Baker, gom leis céil sa bretan bheag. Agus fuair óna bhúntóirí go ráhaidir a rá gur chliadar a gcónaí le brenis, ach níos déanaí dúradar ach go bháin nóir a cheap siad nóir hiag an páiste aon rud imrenis. Go ráhaidir in áíre bhí an dá túram seo a teach tresna ar a chéile agus bhíidir a déanamh annach chuid eistrú go béirle. Agus nóair a déagmar na teorgaí a bhain le tres teangú, bhaineann sé le is tlachtas atá an éfachtach le chainteoirí le fála mórí níos sinne. Ach tá ceistena anna bhanúsach faoi cheart a úsáid go hána lua nóair is féidir rudaí eile cosú le geatsíocht agus leitine eile úsáid chun folklór a bhíú de fáiste inóna dul-díre chuig eistrú. So, Leonard, Katie? Maidir le onachar, nóair a scrúdaíomar na sonraí, thugamar fé deara go bhfuil géargáil le plánáil chun an Sealbhú agus Saibhriú Gaeilge a chinú. Thugamar fé deara go raibh annach chuid ordathe siimplithe annach chuid díanta, ach banmh go raibh leithnú amach ó na haráidí nó na frásaí a bhíon úsáid ag na páistí. Go raibh siimplú le haráidí agus tucha mé eis chuige sin. Bhí nána cosú le ha nó ná nó a níis in úsáid chun ord an fáiste a harach ar an múntóir. Ach gan dul níos leithne ná sin orinthe. Agus bhí bé mar ceistin a dúnta gan an dul chun cín níos déanaí sin le feiscint maidir le ceistin níos oscailte a láthar comá. Agus bhí I gás an ára bhí na haimene sách íseal sa bhéidir le dahanna clíle na bun na lár dahanna abramis inionad leithnú amach chuig na dahanna eile. So Leonard, Katie agus feicimid sampla an son go bhfuil an stiúrthóir an sao a ddíriú ar na lár dahanna bán agus glas. Agus an sin tugan an cúntóir sa rang sampla tá sé ddíriú ar na bróga tá ar fáiste eile, bróga bán. Now tá sé géirí clí leis an focail chéine gan bán a athrú. Ach cílíonn sé go bhfuil an páiste an son go bhfuil onachar
le haráid le clúisáil ag an báiste son. An sin níos déanaí de bhí páiste eile go raibh méid ortha Gaeilge sa bhailge agus dúirt sé tá purple agus an freigra a fuair sé an leathnú a fuair sé ná cinál purple se gan an focail a bhí de dhí a choláthar dó go ná dúrtha sa chóthaíocht sin. Níl a fáil lucht ceapam go daspáin na giotaí seo Keiko Costa is atá an siomh go bhfuil an iiri sin rudaí a tarlú ag an am céine agus gur fiú sort seasamh siar mar a íran aistear reflect and plan con díriú ar na rudaí seo. Leonard, Katie? So con dólar ag chuig eisiolalas le lasú tá sé seo teach ná tá míid a caiint faoin na bun céimen an so ag an isgrúpa seo ach an rud atá a gceis ná ar a laid go gluiseach an páiste an rud ceart in ánad go mé ag treisiú ar an rud mícheart mar go bhfuil an páiste brath ar an múntóir chun an rud ceart a thuairtó. Leonard, Katie? Agus tá an buil ann na gcónaí mar tá an cléine sa chinine déana díriú ar an íranne in ionad ar an bhuirim. So an múntóir an so tá sé díriú tá sé asú aontu leis an báiste seo go bhfuil na naprún atá geistige gur naprún de chalíní atá ann. Agus testíonn uhi as aontu leis in ionad an legan lasathe a choláthar cuma. An gur féidir ará ní ha ní fíor sin ní agus an sin lasú a dhéanamh ar cibé ráitis le botún nó asnamh atá tóg ag an báiste. Leonard, Katie? Now, sa chás seo, tá dearn an páiste máistrás cad a gomsa isce agus deir si nó níl. Right? So níos déanaí nar a deir an páiste seo. Ní raibh a paintáil tá an múntóir an ann ará ní raibh tusa a paintáil inné an raibh so sin leanú ná dúrtha atá tuairt umláinú nó eillegan don fáiste ar an méid a bhí ráitige. Ach tá méid, Leonard, Katie, tá méid áirithe nach féidir a chur san áirimh is féidir dul tríd sa chás seo tá sé sa léir I gás an fáiste seo nach diggin si canna héh nach bhfuil an múntóir feinach tá si có feinach a géirí mún luará tá mise a géirí ex tá mise a géirí tá si géirí an ráitis sin a bheile ón báiste tá páiste déanamh neamhard omláin ar hí sa bhéidir go bhfuil an fáiste díre ar an rud áil in ionad ar cin aimimetá an múntóir seo Gaeilge áil. So tá si an tuiscint tá an báiste ná go bhfuil an múntóir a dúil tú tuisc ná dúirt si please in ionad tuisc ná leabhar si in Gaeilge. So seo an child agency sa chá seo is féidir leanúntar ag. So just sin an puinte seo faoi annachar gur féidir annachar níos iúnaí a thuirt de fáistí dúir atá si de grúpi beaga faoi stiúrtha agus tíir a raigan san Katie. Second sibh an seo an difriocht idir man úsáid na Gaeilge ó na páistí san na Naíonraí nuair atá siad in grúpi beaga gan múntóir a bheith páirteach gan duine fásta a bheith páirteach ann agus grúpa péire nó grúpa beag nó grúpa mór les stiúrthóir a bheith páirteach ann. Tá spáinne si an difriocht a dhéanann se ar man úsáid na Gaeilge. Leonard? So mar a dear máire I héin Fáin páistí níos mód annachar I rúnach nuair atá siad agrathe in grúpi beaga leis an stiúrthóir. Leonard, Katie, tugann na rudí eile leis an chéitián. So na stratéisi éfogtacha agus is mhainmh ar na céimí aistear agus a léad a chur I bhaim an rud seo faoi splucanna agsúla a bheith ann haar blian nó haar terme de fáistí agsúla. Grúpáil solúpa chun tascanna áirithe dhéanamh, plánáil chun annachar I rúnach a choláthar
agus takeíocht nó rannafartíocht na dismóí a lorg. Leonard agus stoppi mé bail. So just chun achimre a dhéanamh an son. Play ceapam gur fiú go mór na tuairimí a isrú rihré. Maidir le siimplú, maidir le aiseolalas cearta ó corrective feedback. Conas é dhéanamh an fiú é dhéanamh, cahan é dhéanamh. Gníomhaíochtaí choréine rúnt do réimses brucan na teanga an pleanáil sin. Smuoineh conas an grúpáil a úsáid chun méadú an onachar chuí. Smuoineh na gníomhaíochtaí is luachmhara chun chun Gaeilge a bheile ó fáistí nó chun Gaeilge a thuairt mar onachar. Agus commerceáid rialta le tiismóirí mar a lorgaí an eistir comma chun takeíocht a lorig uasán maidir le tleachta sa bhaile. So just Leonard ach ní gá am dul trí tá si down mar just samplí den a rudí a déad faoi a dhéanamh maidir le agus tá leabhar ag págadír eisling na Yerevan na daoine seo go léir a bhí a play na saisanna éagsúla den aiseolalas. Gur fiú aiseolalas mar leanú ná gan éon aiseolalas a thuairt ach gur féidir pleanáil chun aiseolalas níos fearr a dhéanamh ag de réir mar a héin an fáiste aig agus Gaeilge níos lífa aige. So Leonard, Katie sin just maidir le Saibhriú an rud céine ach níos láidre a brimis. Gur féidir déáile na téimi sin atá mar bhun téimi in aistear. Agus brise amach ó na fuirmalí sin in anad iad ágáil mar rud omláin focail nua choristeach chun an fuirmle sort a bhrise a nuas den fáiste. So stoppi mé an son agus tá bronar mat mé dhéanamh. Bhí sé sin thbar gur méle maithagat tíine bhí an iris sin ábhar Agus sé seachtarí taxúas na chraincan na smuoite a bhí an son agus samid an bhíochtaí as na rudí a chur in ar láthir I deirmí go an fáiste mar a deartha mar léirigh na samplaí a thugtú doing conas mar a hitan rudí amach. Bhí an aine a hasan Naíonra céco casta is atá an saoil. Tántúir play le páistí bio agus is individual agus I gacén duine acu agus tá an caidrih leis na páistí beidir an rud is táchtaí fad agus é sin na úsáid an sin chun Gaeilge na chur fáilt dóibh. Cumada méid na ceistena go fáil, cumada méid na smuointe go fáil, mar dúir mar níos luaithe beg na slánáin fáil híomh Gaeloideachas bail beag tá tafad á dhéanamh seach an dul sús YouTube. So bemidena tap na samplaí a luitú agus fechand cen lascar féidirling a bhaint asú. Bhailing chuir a thuirt do Máire Uí Mhurchú a chur láthair féin a dhéanamh inis mar dúir mar tá blianta caite ag Máire mar phríomhstiúrthóir in Naíonra Neasáin an sa Imlá Cliath taithí úntach factaice I lúnt úntach túra aici do micléin ó anna cuid choláistí me ceann hain ina measc agus inis tá si ag chur an sanolas sin fáilte héine nacht agus bhealaí eile chuma. So fáilte róta Máire. Gur mágad Máire agus gur mágad Tíne. Smuointí anathe múl ar fad a caitheann an ceann le Ginger Rogers lumsa. Éon duine bhfuil aithne orm a muoin sin tuigid siad gur damhsóir mé agus go Gaeilge so aithne an ceann sin a go háirthe. Bé mis tagart beidir go practicúil ó a haithí féin na rudaí a dibir domsa agus ní hééis sin le rá nach bhfuil a bailach féin I gach stiúrthóir nó gach mútúrin san Naíonra agus ní bailach
Nís cíirta ná ceann eile, beidir ceann ibrion beagání níos fearr, but beidir go bhfuil daoine muin sin atá lorg smuointí. Beidir nach óra, mar tá mise cóisian sin, go bhfuil na smuointí atá gom cóisian sin, but dibrig siad thar na blianta agus beidir gur fiú iad Raincliffe. An rud bheith muid a bhecant ná tábhacht na héisteachta, a luí tína is luhí stratéisi aibre agus nílan seo ach multi. Planan mar luí tína hana féin cé go tábhachtachas táise agus roinnt ó héh bheith obair le tiismóirí céis mas féad le bogóráid. Tábhacht na héisteachta mas féad le bogóráid dín céad ceann eile mí mé tá gceist. Fecinn si van seo tá an páiste agus tá an múntóir agus a lán rud tá an éisteacht. So Tuige múid go léir céim na Sealbhú ó héh an Teanga de, go mín an páiste ag éisteacht agus sin tuigeann sé an rud agus an sin bín a firmly cainteann, bín an meas go chódáin agus ag deire tagan an fálam nó an Sealbhú nó an séirchaint in san is a Ghaeilge. Don bhúntóir an rud atá gceist, just go siar a second Katie ledal, don bhúntóir an rud atá gceist ó héh na héisteachta ná an tuiscint ríist ach tuiscint cad é sim na báistí atá faoin na chóram. Sim a géisteacht leis an sort teanga atá siad a gúsáid. Agus léiríonn an tuiscint sin céim tro bechóir an obardul agus cuidíonn sé le planáil na haibre. Agus an rud céine hagan amach as sin, bín an planáil sin bunathe an éisteacht agus bunathe an tuiscint, bín sé an sin don páiste chun gur féidir leis an báiste fálam ábhar beidir go níos mó spéise aige ná ábhar eile. Go mín an Sealbhú ann war bín an teanga a bhíon an sever agus bín an Ghaeilge chuí chortha na planana ag an stiúrthóir agus go bhfuil sé ag Sealbhú an teanga agus go dagan an séirchaint in íos sin. Féad le bogóráid Katie. So rudí a dibber dumpsa ó héh stratéisi aibre go puinte bháin. Ná agus a ríis is an rud tánseo ná multi níos mó ná aon rud eile. Tuige múid go léir bhfuil muid an labhart lena páistí. Agus tuige múid go léir well go háirithe dumsach an irid go háirithe. Níl mo chaid an scríof a Ghaeilinn chóchéim agus mé ar scríbas nuair tá mé a labhart bhím compórda go leor ach nuair a hagann sé chuig na séimhethe mar dúirt múntóir bhí agam caitheann na séimhethe mar sullan agus pepper thart alt fad. But ón déobh sin de bíú duine áil ar bord chun chuidú leat snas a chuir de chuid fógraí agus ar an stuff atá dul amach. Tá seans má go méid duine tá lífas a Ghaeilge mar hisismthóir agat nó go méid duine chusúla sin ag teachtaí an Naíonra ní gá iad le feicáil ach nóta hús ar an mala nachhfuil crín agus titan an caidan atá siad a lorg wetse híos ar fad. So bíú é sin áil múntar Scoil duine sa phobal agus ó héh fógraí de ó héh tinnis de nó dadín an nulga teacht cibé rud is féidir le iad a cumad ó blian go blian. Bín an rud céine in úsáid má chunta sús ar an riomhar iad mílte súla fadó nar hosí mis go raibhart gacrad scríb amach agus é chu sús leis an riomhar tá rudí éasca le hathrú. Bhí tína cainte níos luúthe mar ealar na firmlí cainte bhí chinnte ghfuil an struchtúr cheart ar na firmlí cainte sin a úsáidan tú go rialta. Mar tá ahris sití agamsa im a chora láthair freisin agus bhí tína caint mar ealar na páistí a déanamh ahris. Agus cé fé daoine atá muoin sin go dagan tiismóirí isteach agus go ndearann siad leat bhfuil an páiste go dógann siad dóród sa bhaile lena babógaí nó lena trénacha agus go míid siad a chaint lo ar an bhonn go mín tusa chainte lena páistí san Naíonra. So ar an bhonn sin de tá sé tharbheith tábhachtach go bhfuil an Ghaeilge atá siad a fáil óna nach na chainte go háirthe na rudí úsáid tú an tamar fad bhfuil siad sin chrían agus bhfuil an struchtúr abairte a gceart. Chun an Saibhriú a thuirtóibh caithfidh an bundcloch a bheith ann agus má thugann an bundcloch ceartdóibh is féidir le tógáil ar an bundcloch sin chun an scafáil agus chun an Ghaeilge a chur chun cín agus chun an Saibhriú teanga áil níos déanaí.
mar tá goin go léir is ga go gluisi an leanamh an chaint céine go minic agus tein sé a bhaimir. Agus sin an rud a táid a chaint ó héh an Comhlach a bheith stever. Gur fé go bhfuil an tábhar atá tú chur os cór na páistí, go bhfuil sé crían agus bhfuil sé bacht agus go brastalíonn sé ar an rud atá tú a géirí dhéanamh. Take a mood go léir nar táid a chaint le páistí ó héh Sealbhú Teanga go bhí na habatí gar, go mí an muid ag leabhar níos muile beidir, go mí muid ag úsáid gatí agus rudí mar sin, agus líonn sé sin an tólas go léir atá going isteach le na pointí sin. Bheith le bugar ai Katie le a hol. Agus freisin ó héamh seo bhí feasach don páiste tá an don dairn bhlín. Nó páiste bhfuil an Ghaeilge ach cos bhaile. Gur féidir le iad the curs an árbh agus tú ag pleanáil le haig gníomhaíochtaí. Gur féidir le a rá like i the cheann nó go mbíonn sé pléite ag an bhfurin okay nar táid a déanamh seo is féidir an ceist níos leithne chur ar bhar an sin mar tuigi si tá tuiscinteici tá an teanga eici ón ó bheith seo an nóirí agus cuidóidh sé sílan na páistí eile nar cluiseann siad páistí eile ag caint. Tógann siad go leor wathe. Béas a go léir má tá páiste agat san Naíonra don dairn a bhliain gur cé leis an mBaile seo Scoil seo. Tógann siad an aber sin anna happy ar fad ach má tá páiste agat don dairn a bhliain agus go bhfuil is a go siúd gur cé leis é seo cé leis an mBaile Scoil seo go gibéis sin an rud a deireann an páiste tá san Naíonra don dairn a bhliain is ó bhaid sin go bhain na páistí an frása sin agus go minic tagann sé sin a bhfad níos tapúla a daoine atá an don chéad bhliain. Ó héamh na formula chainte fadó ceapan gur an mór a bhíh bhúnapáirt in roinnt an taide seo cuasa biúlís níos mó Naíonra deile ag léabhar agus a tháinig céim na beaga amachchas na tá sinna dul tír píos fada ach formar amach ag an am sin go bhfuil an banistíocht a dhéantar ar an teanga in san Naíonra. Tá agan go léir in Gael scoilna go mín droch Ghaeilge agus droch frásaí fáas tá mé cruc macóta tá mé teag an leithras cibé rud atá agus formar amach má achraíonn muid an bailach a churann muid an teanga agus a thugann muid an páiste an teanga don fáiste in san Naíonra. Go mín tionchar ag a siúd ar an mealach a hebhríonn siad agus a churann siad éisteach an abertí. Mar hampla dairí muid go léir as a rá fáid a chóta. Bhí muid rá ar bhile a chóta a áil agus an sin bhí an páiste rá tá mé chun mo chóta a áil. In anna tá mé chun mo chóta a fáid, which is an rud bhí in a ceannacha ó héh fáid a chóta. Té an rud céine té agus dul na bríthre sin ar bhile dulamach in anna téamach. So an sin déir an tugan an páiste an legan ceart a reistit. Agus ó héamh na formlaí tá sampla an seo agus luí mé hena cé leis é seo, cé leis an mBaile Scoil seo, cé leis an mBaile Scoil dearg seo, etc. a chur leis an méid bucla nua a chur san abert. Ach rud a bháin ath le doing a blian amháin agus bhí mar go léir feasach faoi in íag sin ná rinne mar campus saora agus críicní mar mí meithead fuair gotí beag na 3 míúil and then bhfuil muid a ráis seach an déirnach mí lúnsa agus thusnimid go léir cé leis an mBaile Scoil dearg seo agus tréis cúpla seach fuair nó táid imethe cúpla lá táid imethe bhd a rá bhí ar muid hain mar éan a thógáil siar. So a bheith feasach go dusníonn tú a mí man fómhar ar stop Ibrahim ar an áit ina chóirde bheith seachas a leanú de rá le páistí nua an átain ar ág tú a mí man meitheamh. Leanú rá Katie le a hol. Okay. Planal an é sin an rud dáhús. Ó na buanna, na buanna. Má tá a compórdach ag obair le ábhar. Bé do chud oibre a bhhaid níos fearr agus bé tarbh níos mó le fáil ag a báiste bhaid. So má tá bua agat. An rud tá scríteann play to your strengths. Má tá bua an cheol agat. Úsáidé. Is cuimhnm
páistúháin agus gléisi de singing níonra ar níonra churan Máire ag níonra eile agus bhí an drifhór. She said, no, I want to go back to the singing níonra. I liked the singing níonra. Mar bhí muid gcónaí a cheol. But leis an geol, bhí muid cuma áhrán, bhí na páistí a fáil an Ghaeilge. Is cuma céin bailach a bhí siad áil, bhí siad a bháil tríd an cheol. Like bhí ceol a going le haid gachrod. Agus mar a dúirt méid tá mé antóca leis an rinke. So rinne mar rinke. Agus bhí go leor fálam in san méid sin. But má tá a compórtach leis an ábhar, agus ná dearmid bhfuil tú ag obair mar irin. Tá mis go donna ag an alín. Now, bí na páistí agus muid déanamh alín agus mála na aon rud, bheith si de gáirí faoin na rudí a bheith mis a dhéanamh. But bhí chalín eile in san níonra agus bhí si haar bar ag an alín. So nuair hána mar ag rudí mar sin, just heist mis a siar, thug siise ceannasaíocht ar an rud. Agus mar sin bhí na páistí a fáil. An bailach is fearla rudí a dhéanamh, bhí si tóca leis an rud. Ní raibh aon simachá in san méid a dhéanamh mise, deirg sé, múnta mar, that's awful, that doesn't look like an elephant, you know, cibé rud. So ní raibh aon simachá. An duine eile a gceannas, bhí simachá mar hiig si cad bhí a dhéanamh agus bhí simachá in san bailach ar a siise déanamh rudí, agus bhí si de fáil an Teanga, agus bhí si de fáil an Tólas, agus bhí si de fálam, agus bhí an stuff a bhí si héin a dhéanamh. You know, cosú le aiste with child-led learning agus rudí mar sin. Go mín sé sin ann an tamar fad. Agus go mín tú, má tá ní compórtach leis an ábhar. Ní féidir ligant an fáiste é hóga. But má tá a compórtach leis agus tegann tú catá ar siúl. Rocky an rud a raidit mar bé na páistí a gceannas air, agus bé tusa a nán ligant an na páistí bheith a gceannas air, mar tegann tú an rud go mion. It's been a bailach hen ag stiúrthóir. Bhí mise a gcónaí tóca leis an scéalaíocht leis an drámaíocht le popéidí. Má tá buan na heistóireachta ann, úsáid é. You know, má tá is féidir le gochaí a ahrú. Is cuma ag rá díhuid le na páistí ar maidin, ar bailach difriúil. You know, tegann si tú, banan si tanamhas, agus bé tora bei thur the hybrid le feáil agus na páistí Sealbhú an Ghaeilge. Okay, Katie, le dul ra, níos gom cáhfuil muidinis. Tá planál na hybrid agus an curriculum mar chrílár na hybrid in éon it cuam leanaí. Ach san Naíonra tá planál Teanga san áibh leis an bplánáid seo. Big plan Teanga ann do gacníomhíocht más féidir na frásaí a úsáidtear, an ochlóir a úsáidtear, an trealamh, na gníomhí, na gatí a bhééis ag déanamh ag na páistí agus an na gníomhíochtaí ar bun. Bíonn sé seo anna úsáideach mar tá bail nó a fórna agat. So beidir go bhfuil duine agat a hagan isteach agus ní si tréis bheith gobar le gaiineh ar feadh tamil, but má tá folklór agat slúsa tonadór gaiineh mín ganamh na rudí sin ar fad, agus bhfuil siad le fáil ar buinte is féidir le féchandir sin sa hain siad mun an obair leis na páistí agus tagan an na focla agus na frásaí. Má tá frása agat a úsáid an an tamar fad, an ceanna bhí muidna gcónaí a gúsáid na armhaile, bómhailm, armhaile, seo dhéanamh armhaile siúdaí dhéanamh. Agus tá tú tuairt Albert, seachas rá paintal, córa ceiste, armhaile paintal aniu, armhaile dul a paintal aniu. Agus tegan na páistí cadtá a gceist go. So tá tú tuairt Albertí dóibh, tá tú tuairt struchtúr Alberta dóibh. Seachas just, I know tá sagam gur an paintal, nó an rud tá tú géirí an páistas an rud is tábhachtaí. Ach an bailach a chuirn sin os córa fáiste ná armhaile paintal. So tegann siad gur paintal agat, but tá siad a fáil armhaile isteach in ligan an tamar fad mar tá siad a chluisint, de hir a chluisint agus tegann siad cadtá a gceist. Agus go háirthe le frásaí a úsáidtear an tamar fad. Bíg siad sin á rá agad agus bíg siad mar bunchloch na hybrid agad agus sibh a chóir éon ábhar os cóirpáiste. Agus tegann siad gurbéis sin an struchtúr ach tá tú sláisteach focaile difriúla gníomhíochtaí difriúla in san struchtúr chéanna. Scéalaíocht a dhéantar leis an grúpa, an clasa bhí againn ná bhí cúpla scéal againn agus bhí propí againn a bhí déanta as amad agus ruirtí mar sin, agus níor ligamar don na páistí spríló siúd go puinte áirithe
cumad mar iad conid cumad slánach sab altini smóna in rodella. But an rud a harla na the an Scoilíochta seo a dhéanamh a going agus bhí nachan na cainte nós the trígar, you know, tá mise chun tusa agus dhéarach gach duine sin agus de gléin apáistí tá mise chun tusa an scéal mar higadar an frás sin. You know, cosúla na trí bhuicín, you know, sé tímé agus lag tímé de hach. Agus má dhéanaan tú sin tá si de fáil na habartí sin ach fannin sé leis an scéal sin, so ní bhíonn siad amuíonn sin an tamar fad. Now, go humdúil an rud a rinne mar ná, ché gur chumada mar an trealamh sin ar fad a cófra, a ggófra, ligamar den apáistí sprí leis, nuair bhí deire leis an scéal áirithe sin, but níor ligamar dóibh sprí leis an tamar fad, ní raibh cad go taptaisteach a lééis sin a ranú, mar bhain an dríocht leis bhain leis an scéal. Bhí dríocht timpeall ar bheith síos agus a géisteach agus ag fannacht ar an líne sin taxús go raibh gach duine chunará le chéile. Agus níor éiríad ar brainde, so bhí cúpla ceann a bhain gach terma. Daithrí mar like ní raibh an scéal céin a dhéanamh thar an bhliain ar fad, but bhí plán ann le haghaidh sin. Like dhéanamh mar gach ceann ó trí cinn an céad terma mar bhí sé fada a bhí simplí mar ní raibh taithí acu. Ach de réir chéile thugam mar isteach na cín eile, agus an sin ag an deire thugam mar rabhadóibh nuair bhí mu ag déanamh scéalaíocht le chéile, céin scéal ar bhailó agus rounnig na páistí an rud a iad tain, agus rachadh siad agus eoch siad an trealamh, agus leagad siad amach é, agus is minic gur chuir mar duine den na páistí a món an scéile inchint. Agus ag deireadh na bliana, bhí an folklóracha agus bhí siad an anna a dhéanamh, agus bhí páirte gach duine, dhéanamh mar drámaías, agus bhí páirte gach duine bhí na popé diagrings bhí an fahach duine bháin gceannas an fahach faoin dreithe duine you know, a gceannas, agus tuigeann na páistí gur lo an rud. So bhí sim acu ann, agus higadar, agus bhí an teanga acu ag deireadh na bliana. So tá an pleanáil teanga, agus tuigeamúd go léir ó thaobh an pleanáil fad termach agus garthairmach agus rudí mar sin, agus le haisteoir níos an rud atá ann an pleanáil airthach nó an pleanáil ar an dúirt. Okay, Katie Lanarái. Agus tuigeanmúd tá muid a ráisiú rís ag an éisteacht. Tagan pleanáil ar an dúirt nó an pleanáil airthach seo ó bheith ag éisteacht le páistí, ó bheith tá brathnóireacht in san áireamh an seo freisin. Má dhéanann tú brathnóireacht ar na páistí. Tuigeann tú, okay. Agus déiteach sé ascar as go leor rudaí. Beidir go nascríonn sé as beidir 5 atá ag páiste ó thaobh forbert agus bu muid gcónaí a caint mé ar forbert omláin an fáiste chun mBaile leis an Ghaeilge. Agus tagad sé sin arás ag an éisteacht agus ag an brathnóireacht a dhéanann an bhúntóir ag pleanáil don grúpa nó ag pleanáil le haghaidh páiste amháin. Agus nuair a thuigeann tú go bhfuil frásaí nó firmní cainte ag páiste, is féidir leat leathnú amach ar sin, agus is féidir leat chur leis nuair atá tú a déanamh ábhar. Agus an sin is féidir leat go mion sa pleanáil, okay, ní bheith an grúpa sin a bhí go an taplín chatte tógaid sin le chéile, agus déanamh níos mó oibre ar an teanga ó thaobh cluichí nó ó thaobh cibé rud atá ann. Déanamh níos mó oibre lo siúd, is féidir le grúpa bí fannacht an sin agus fanamid leis an bun chéim, nó cibé rud atá ann cib a gceist. Now tá rá hampla a bhí ag Mórvig Bahúna and san leabhar sí le déir who's agus Carmé Susie for mise atá ann, so níl muid a gcéir féidir an op. But ní ra mé ná taxús le aon rodile in Ghaeilge. So is stiúrthóir atá muoin sin tá rá le videos éanamh agus iad chuir isteach ag an NCCA le chursús ar an siomh ó thaobh pleanáil ar an dúirt más míonrih agus chuirme sé sin amach ar deireadh mé as. But anyway, sin an méid ar an bhíosa sin. Okay, obair le tuismitheoirí. Na stratéisi ó thaobh obair le tuismitheoirí. Tuigeann muid gur is iad na tuismitheoirí an daoine is tábhachtaí le linn luamh línta a linmh. Agus má tá muid ag obair sa Naíonra, ní féidir linn ach tá sé míle rán ní féidir linn ach bíonn sé bhád níos fearr más tá na tuismitheoirí ag obair linn.
agus go mín na tiismothirí linn. So cédul she's tá sí tréis around tá tiismothirí tréis aroundú a báistí a choraigh Naíonra. Fiú tiismothirí nach bhfuil Gaeilge acu. So cai tú freastal na tiismothirí sin agus caithfidh tú a hiiscint go bhfuil tacu ag tastal ó na tiismothirí sin onas gur féidir le siúd tacu le na páistí sa bhaile. So an takeíocht sin don na tiismothirí a hagann síos go takeíocht don na páistí sa bhaile ó thaobh an Teanga de ná tagann sin ón Naíonra. So bíonn go leor bailí chun Teanga bhála dhéanamh le tiismothirí. Aimsigh an bailach a ibrion duitse. Beidir bhfuil daoine eile níos fearr a ríomhairí gur féidir le rudaí a chur amach go rialta. Beidir bhfuil grúp of WhatsApp agat. An mulla a bheith agam is ná chur an amach a píosa pápéir a bhaile. Mar an rud a Harlíonn, I mean, has fearr ag a doras agus mar Harl was gán ó pránach a bhí a dul bhaile gá lá ní chéile agus thóg sé an rud agus dúirt sé. No, ta eile a bhara really agus just, you know, so just 5 bailach a ibrion. Má churann tú rudaí le chéile agus má churann tú nomad stuff a bhaile, bíonn siad brainde agus ní écann siad there. Now, bé tiismothirí a bheith sa teachtasteach cógad a rá, you know, má tá rud ag an taisí a rá, cibé rud atá ann. Is cuimhnam bhí muid a déanamh rud ag and she kept saying, oh, the blahan or whatever. But ní bhíonn an ún ceart ag na páistí agus iad a dul a bhaile ag an tús. Agus tagan na tiismothirí isteach agus déann siad cad é seo, cad tá sí a rá, an tuigeann tos a láthrach. So is féidir leat an Gaeilge ceart a chur ann don na tiismothirí agus an bhíine dómh cad tá a gceist. Bicinnte daoine na bhfuil Gaeilge agah sa bhaile, go mbeidh na páistí a teacht bhaile a ceartú sibse. Is cuimhnam nar a thuaidh mhaicéin ag an Scoil agus tháinig sé bhaile ag stuirt mis ráid sa síos an bord. Sa síos ag an mórt. No, ma'am, not bored. Bauert. Aber é rís, ma'am, Bauert. So bhí sé sin a ceartú mise. Agus cad a tháinig sé sin as an éisteacht a bhí a dhéanamh aige leis an múntóir Scoil. So ní féidir an éisteacht tá sé cótábhachtach. And tuigeann muid go léir bhfuil an páiste ag éisteachling agus bhfuil sé déanamh ahrais oring. But camíad a hiigabháil go gatha muidne ar chlúsa a oscailt agus ar agna a oscailt don na páistí. Agus ligean dómh siúd teachtasteach agus bheith ag éisteacht leo. Agus bheith ag éisteacht agus ag fearra agus ag breathnóireacht. Tuigeann muid go léir an tábhacht atá le breathnóireacht. But ní fiú an breathnóireacht má scríonn tú amach é agus má hén sé isteach a ggóil tús ar an shelf go dtí dagan an HSC nó an Oideachas isteach an fécant air. Caithfidh tú an breathnóireacht agus an éisteacht sin a chur a bhaim chun scéal a fáiste a dhéanamh a bhfad níos saibhre in san Naíonra. Agus sin an rud atá a gceist ó thaobh an éisteacht agus tá sé cótábhachtach. Tá moltaí an sin ó thaobh cad is féidir a dhéanamh lena tiismothirí ag an cruinniú bliain tú le bhíle agus ar thosnaí na páistí sa Scoil ar sa Naíonra leat. Is féidir leat lista chur amach den na háisina atá ar fáil na CDs a úsáideann tú na ramta ó amga chéile. I mean, chur muid a bhaile na focaile den na thoman nullag na hamhrán nullag. Cé bannach néonthá sin na rinne bliana ó amga chéile agus a rís gan an nómad a chur a bhaile. But tá bailí you know, tá bailí héin a ibrion de gach duine agus ní an sin ach multi. Tá áisina ar aus ag Gaeloideachas foioi láthair. Den chóra na rudí sin ar fad tá job ionach déanta ag Jill ar na rudí sin agus tá siad go léir ar YouTube. Is féidir lista áil agus iad a chur a bhaile ag na tiismothirí iad a thuirtóibh ag an tús. Ans go méid siad san ag díróisteach ar an obair. Agus, you know, just mulla dómh bheith géisteach le radio na Gaeltachta le bheith fécant ar telefísin na Gaeilge. Agus chun chríocha chur leis tá tiismothirí tuairt brontanas den scud á báistí nar a ghlachann siad cinenne iad chur ag an Naíonra. Agus is é sin an brontanas sin ná an Ghaeilge. Agus tá sé mar gúlgas oringe mar múntóirí nó mar stiúrthóir. An bunús is fearr a thuirtóibh, an Teanga a áil ar bhealach spríúil, chárdúil, spreagúil, tanabach. Chun ghrád an Gaeilge a bhúscailt ionta. An
chun go meic siad a dulrá, mana hain siad fiú ag Gaeilscoil, go míon an ghorá sin do Ghaeilge, fós acu. Agus siad a dulrá go dtí cibé bunscoil nó meánscoil ag go déan siad. Agus tagann sé sin arás go dtí an bailach a churann tú an Teanga os cór an páiste, agus go bhfuil tú féin compórta leis. Má brath an tusa Saibhriú is cinnte go méas a go báiste nach bhfuil tusa compórta leis an ábhar. An smuoinnig go dtigann siad, Tásach go bhhéin go gcurann siad ceisteirt, where do you sleep? You know, a gcónaí capan siad os rud ag bhfuil tú ann nar hagann siad agus fós ann nar imíonn siad agus nar ecann siad tú taobh an wi, you know, san Ollamh. What are you doing here? Why are you not in the Naíonra? So tuigeann siad é sin. So tuigeann siad má learann tú béarla lo tá tú críochnathe. Just lear Ghaeilge lo an tamar fad. Do you speak this all the time or do you just speak it to teach us? With ceann ceist corbúca lógorm. So bhí an tuiscint aige cad bhí ag tarlú. So bí ag tusa basach marall sin agus lear an Ghaeilge lo. So sin é mo chuidsa míle buchas Ghaeildeachas cura a thuirtom. Tá sé go deasráint na hanamnacha a chonig mé a eáil agus amór go léir gur mágad a bhar. Míle maithagat a bhaire bhí sé sin Harfa spéisiúil agus tainmhach agus formar blaise beag den sprí gur féidir sin duine fásta a bhaintas bheith gobar san Naíonra go mbeile sin sprí gur féidir leat a chur ar fáiltas na páistí chun cabhrú lo siúd an Teanga a Sealbhú. Tá cúpla ceist take isteach beidir tá cúpla nóméid a going ach níl mór an am a fáca daríire. Go bhfuil rudaí áirithe níos éfachtaí ná rudaí eile agus bin an rud bhíos a géirí rá. Más féidir na gníomhaíochtaí sin ahand agus déanamh cinnte go bhfuileidir ann cominic agus is féidir agus go bhfuil an grúpáil ann a chabhraíonn leis an múntóir an onachar a haláthar don na páistí ar bhealach in na méidis a géisteach leis. Sin an bailach is fearr chun Teanga a haláthar don na páistí ag an iseo. Tá siimplú anna háchtach don na fálamóí. Sa bhéid is go bhfuileidir ag éisteach amach mar a luigh mar don focail sinna aithníonn siad péintáil nó le héad. Ach ein tíam leihí go bhfuil míid a géirí an onachar is fearr a thuairt dóibh in anna botún ní déanamídé sin sa bháthar hanga. Cur óir beidir go meach chlán tééis mór hopsatal focail mar sin gur botún sa fáíocht. Ach don chuid is mó bíon sort ceartú ann agus smuoinnig go mííon daoine eile ann chun onachar sa Teanga sin a haláthar. Sa Naíonra níl ann ach na múntóirí agus na múntóirí cúnta. So ní mór an úsáid is fearr a bhaint as an deis sin ná chun onachar siimplithe ach cócrín agus is féidir a thuairt dóibh. So neidir an leir sin mar freigra gur báilm is dóilm gur freigra an omláin sin tíine chuh míle maigat le chur leis an méid bhí áflé in san dá chur a láthair chuma. A bhaire ar bhaileat brenn ar an dara cheistan sin go tapig tá daoine caint ar an termíocht in eistear a bheith annachas de fáistí agus conas mar is féidir prúnsabal eistear chur a bhaim go héifiachtach agus na téimí na ceirthéim atá ann a phlé nuair nach dtuigeann na páistí an termíocht agus na cuinceapanna ar fad atá ann. A bhaire ní féling chuaigh cloisian just That's great, rinne me dermot tabronum. Dús ní bhíon muid play eistear le na páistí sa cédul síos. But is ceist an a bhaithé mar tá go leor daoine agus tá siad Saibhriú ó thaobh eistear de. Mar ceapann siad go chóir go mbeadh siad ag cólí na sprochan na fálam agus na haimena. Ach dálam is se thar na blianta agus mé pléile heistear agus bhí mé pléile seo leis an NCCA freisin. Ná tá eistear is an lá.
I know go into na Scoil na gomín an astar ar chun séir mé, but is sin scéil eile. But bín astar an don lá ar fad ón no met the hiúlan an páist isteach an doras agus gorantasa fáilte, chriúil, cardúil, ribabáiste sin. Tá tú a bantamach I'm in a astar. Tá tú a bantamach féinúlas agus muintris. Tigann sé go bhfuil sé mar chuid den áit agus bhfuil áit ige in san anad seo. Má tá tú a déanamh pictóirí den chlán sáile an gníomh sin a dhéanam muid ag tús na bliana agus clán a chur nahan. Sin astar a bhaim. So ní gá astar a phlé lena páistí, ní gá fiú astar a phlé lena tiismothirí an rud a dhéanamse is dearan lo tá astar tá an curriculum agus an planál oibre go léir bunathe ar astar agus is féidir le fechant ar sin ar a nasc seo agus éad a chur a ráidóibh. Mar chud is móna den na tiismothirí tagann siad go the principal caddas bríle astar, but ní héin siad go mion ann, so dá frí sin caihí muidne mar Oideachasóirí dul go mion ann chun cinnte go brasalí an míid, but má hógann tú astar agus má éigeann tú ar de lá oibre. Feici tú go bhfuil astar a bhaim ó tús an sesiún go dtí deir an sesiún agus an íag agus mín an planál agus gachar an rud. An freigre a bhí ágad an sanna bhaire tá sé ríist an de chuideach gur chur a bhaim astar atá ag eiste going san Naíonra agus go muinean an na principal ag astar leis an lár fad san Naíonra ní dúireach rudí tóranta atá réiflean áilte rihré buinean sé leis an caidireamh go léir atá an idir an duine fásta agus na páistí. Well, tá mé cinnte gur féidir ling na ceistena chur raig ag an dá cainteoir má haisibh sásta amach antá tré Teanga bhil le Gaeloideachas nó le Tína in UCD agus le Máire ag a seola féin. Tuair mé an deis cainte thneis the Katie Bader chun deire chur le gnóthaí an ícheannacht, tá muid Tharbheith buíoch don dá chainteoir tá neart ábhar bhacnamh an sanna going as rudí Tharbheith cuideach chun dul chun cín dhéanamh le cabhrú leis na páistí ins na Naíonraí an Gaeilge Sealbhú agus an méidirtá a Saibhriú. Gur míle maith go bh chainteoirí.